Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih. Ternyata ini mainan berlumpur. Lumpurnya warna hitam. Wehehe. Di sini kita sudah ada keranjang, teman-teman. Ayo kita masukkan satu persatu mainan ini dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wehehe. Sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, mobil apa ini? Wow, ada yang bertangan. Mainan topeng. Widih, binatang apa ini? Oke, kita masukkan dalam keranjang. Wow, ada baling-balingnya. Wih, gokil sih. Wow, sangat keren ya. Kita ambil semua ya. Wow. Widih. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan mainan-mainan ini ya. Wihehe. Kita kocok-kocok sampai bersih. Sudah bersih, keluarlah Palutor. Wow, gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi teman. Wow, mainan apa ini? Kocok-kocok. Widih, yang ini lokomotif kereta api klasik. Wihihi, menyala bangku. Next, kita ambil lagi teman-teman. Wow, ini apa ya? Widih, yang ini Ultraman. Wow, gokil sih. Next, kita ambil lagi teman-teman. Widih, mainan apa ini? Widih, keluarlah panda. Wow, kerennya. Taruh sini. Next, kita ambil lagi teman-teman. Wow, mainan apa ini? Kocok-kocok. Widih, yang ini mainan gitar. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana. Alat musik. Wow, kerennya. Kita ambil lagi teman-teman. Widih, mainan apa ini? Kocok-kocok sampai bersih. Sudah bersih, keluarlah mobil polisi. Mobil patroli. Taruh sini. Oke, kita ambil lagi. Wow, ada tangannya. Kocok-kocok. Widih, keluarlah Power Rangers warna merah. Wih, sangat menyala ya. Taruh sini. Next, kita ambil lagi teman-teman. Wow, mainan apa ini? Kocok-kocok. Widih, yang ini pesawat polisi Indonesia. Wow, sangat keren ya. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, mainan apa ini? Yang ini mainan tembak-tembakan.
Wow, kerennya. Kita ambil lagi teman-teman. Wow. Kita kocok-kocok sampai bersih. Sudah bersih, keluarlah mobil pemadam kebakaran. Wihihi, takkan pulang sebelum apinya padam. Taruh sini. Next, kita ambil lagi teman-teman. Wah, mainan apa ini? Oh, sangat kotor berlumpur ya. Kita kocok-kocok. Widih, yang ini eskavator beko. Mobil konstruksi, alat berat. Wihehe. Next, kita ambil lagi teman-teman. Wow, mainan apa ini? Cocok. Widih, yang ini tank baja. Mobil bapak tentara. Wow, gokil sih. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, yang ini apa ya? Kocok-kocok. Widih, yang ini topeng Spider-Man. Wihehe, taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wow. Kocok-kocok. Keluarlah pesawat. Wih, sangat mungil ya. Kita ambil lagi teman-teman. Yang terakhir. Wow. Kocok. Sampai bersih. Sudah bersih, keluarlah truk kontainer. Wihihi, truk pengangkat mobil. Kerennya. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.